Интернетке беріп қойдым жарнама. Не бір дүние түскен екен саудаға. Нан зауытын сатам дейді нән көкім. Ақша таппай жүрсе біреу нанға да. Сатам депті біреу қымбат үйлерін, сатам депті біреу бір жақ бүйрегін, сатам депті бір бой жеткен бәктігін, сатып кетті депті біреу сүйгенім. Сатып жатыр біреу қызыл қанында, сатып жатыр біреу жастық шағында, сатып жатыр, сатып жатыр біреулер ұятында, намысында, арында. Ал мен бұл жүрек сатам, алсаңыз. Нәзік жүрек, нағыз жүрек нансаңыз. Бұл жүрекке баяғыда ғашық боп бір сүйуді арман еткен қанша қас. Бұл жүректі Құдай өзі сақтаған, операция үстелінде жатпаған, тірі болсаң 100 жыл бойы соғар деп кардиолог дәрігерлер мақтаған. Толып жатыр сумаңдаған сұм жүрек, болып жатыр құлқынына құл жүрек, басқалардан айырмасы бұл жүрек шын жылайтын, шын сүйетін, шын жүрек. Жаңа емес, бұл жүрек расында. Жаратылған 20-шы ғасырда, сағынбаған, ауырмаған сау жүрек қайдан болсын мұна менің жасымда. Түсіне алар оны жаста, кәріде, төз алады, көне алады бәріне. Бұл жүректі ұстай білсе аялап, бір адамды сүйе алады әлі де. Сүйе алады, ескі де емес жыласа, бұрын күтіп ұсталғанды сұраса. Бұл жүрек сатам мен, ал егер жақсы адамға тегім берем ұнаса. Жүрегімді бір адамға қалдырып, өз қолымды қойып кетем заңдығып. Жақсы атым жүрсе қалық есінде, жүрексіз де өмір сүрем мәңгілік.